In Spanish, the verb hacer is to do or to make. It's the same. We use the verb hacer to talk about actions and also about creation. For example, I can say yo hago mi tarea. I do my homework. And yo hago pasteles. I make cake. Hello there student, welcome to your Spanish class. This is the fifth part of the course Irregular Verbs in Spanish. You can explore the other parts on my channel. We are going to learn conjugation and examples about the verb hacer in past, present, and future. Remember that you can activate the subtitles in your language. Are you ready? Take your Spanish to the next level. El verbo hacer en la Real Academia Española tiene un aproximado de 58 definiciones, pero aquí nos vamos a enfocar a las siguientes. El verbo hacer significa producir algo, darle el primer ser, o también realizar o ejecutar la acción expresada por un verbo enunciado previamente. Por lo tanto, el verbo hacer en inglés significa to do para describir una acción and to make para hablar de creación. Ahora vamos a ver la conjugación en presente simple. Repite después de mí. Yo hago. Tú haces. Él hace. Nosotros hacemos. Vosotros hacéis. Ellos hacen. Te presento algunos ejemplos en presente simple. I do my homework every day. Hago mi tarea todos los días. You make cookies on Saturdays. Tú haces galletas los sábados. My grandmother makes the best cake. Mi abuela hace los mejores pasteles. We do yoga in the gym. Nosotras hacemos yoga en el gimnasio. You make life easier. Vosotros hacéis la vida más fácil. They do the exercise. Ellas hacen los ejercicios. Continuamos con pretérito indefinido pasado. Yo hice. Tú hiciste. Él hizo. Nosotros hicimos. Vosotros hicisteis. Ellos hicieron. Veamos ahora algunos ejemplos en pretérito indefinido. I did my homework yesterday. Yo hice mi tarea ayer. Did you do the artwork? ¿Hiciste la obra de arte? He did a great party last night. Él hizo una gran fiesta anoche. We did a good job this week. Nosotros hicimos un buen trabajo esta semana. You made a delicious dish. Vosotros hicisteis un delicioso platillo. They took a trip to Cancún. Ellos hicieron un paseo a Cancún. Ahora conjuguemos futuro simple. Repite después de mí. Yo haré. Tú harás. Él hará. Nosotros haremos. Vosotros haréis. Ellos harán. Te comparto algunos ejemplos en futuro simple.
I will do sports next week. Yo haré deporte la próxima semana. You will make the report. Tú harás el informe. She'll make burritos for dinner. Ella hará burritos para la cena. We will do homework on Sunday. Nosotros haremos la tarea el domingo.